Ingkang Maha Suci. Si jari pura mitra saya jari bangsa mangkin niki dengan asma, sebut asma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uji kerawan si Maha Welas Asih. Makrana ganggaan sira yang sareng sifat Rahman nika, napi jarwan adat niki nenten luput dalam sifat Rahman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maring kaula. Siti jati bak selapuq panjak niki jadi mati jaya sembah irung tetep araq sifat Rahman niki maupun ya tepacurun gawe ibadah latihan niki tetep sareng ijang sifat Rahman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sifat Rahim. Akhirat iki. Saipun juga ruang panjang niki sifat Rahman yang dicenderung leq dunia. Laguq sifat Rahim niki jaq eraq. Oh, leq akhirat. Yang boleh niki solah menggawe, solah jari pedai, lengiru jari pegawai. Itu sifat pedai. Anak sareng sifat jari panjang niki nenten araq kuasa. Allah si sopoq niki saq jagaq tiang pelungguh sami, ya tiang sadar, sadar. Jalme. Makhluk jadian bangsa malaikat maupun bangsa jin selapuq sing terjaga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada tukang parkir tuh, ayo. Tukang luruk ya kan? Ah, ngeluruk kuat dia, kualan dia. Bapak, ganti kan? Tulis niki. Ya.